Jóndagur, hvernig svona meturinn að leika á móti Ísrael? Bara drullu svegtir að ná ekki að klára það, við vorum flottir og hérna og ég held að vantaði bara hæsli mörinn, meina bæði varnarleikum og sóknarleikum, fengum okkur tvö mörk, meina ég veit ekki hvernig kosti þetta var mark seinna og svo hefði við kannski mátt pótinn innu tveim fleiri, fengum hörk færi og vantaði svona eins og aðeins við bóði að drepa leikin. Bara þinn gluggi, ertu ánægði með þetta? Já, já, auðvitað, víst, já, já, kannski ánægði með mörkin og alltaf, en það var svona kannski moment, kaflaskipt á mér. En auðvitað, það er líka bara partur að ég að vera, þú veist, að spila mikið að leikum, þú veist aldrei að fara að spila einhverja þrjá hörku leiki og þú veist að þetta snýst meir bara svona að fara til leikskipulagi og hlaupa og djöflast og svo kemur hitt. Þetta mark, skallamark, er þetta teikna upp svo að þú sért akkurat þarna þessu augnabliki? Já, það hlýtur að vera. Nei, ég getum ekki sagt það. Þetta kom mér jafn mikið óvænt og öðrum heldig. En þú veist, ég átt að vera þarna og reyna að djöflast í sendiboltanum og það virkaði bara flott. Akkurat, tvöfölduna og merkafölda, er það eitthvað sem skiptið líka máli? Nei, raunin ekki, þú veist, mér langaði miklu meðlega bara að vinna helst leikinn, þú veist, mér var alveg saman hver myndi skora, en þetta er alltaf gaman að skora, maður getur ekki logið því, en hérna, þú veist, þetta var, við komin í leik hungraðari að vinna og náðum líka, það er drullið svækjandi. Hvernig er biðin á meðan að þið verið að skoða seinnamarkið þeirra í VAR? Ég skildi ekki hvernig það var inni, ég fattaði aldrei að það hefði verið mögulega mark, þannig að ég vissi ekki hvað það var að tekka mark eða víti eða ég djúlinni voru að tekka þannig í smástund, þannig að það var mjög skrítin. Styttist því í sigur í alvöru leik á íslenska landsliðinu? Já, það styttist með hverju lengur, ef þú sér það ekki alltaf blindur. Lokum, náttúrulega orðaði við mörglið, eitthvað sem þú getur sagt á þessum tímamóti? Nei, ég hef búin að vera voða lítið einbyttum með því, mér langaði bara, eins og þú sagðir, mér langaði að reyna að vera partur af sigri í þessu og var mjög einbyttur af því, ég var hef ekki búin að vera að pæla í neinu öðru og það kemur bara í ljósa næstu vikum. Takk fyrir þetta gangi vel. Takk fyrir.